Tanya Manufamone. Talo fala. Loingo o le lima e li utaki. O te samai kalihi e a onga o le kōmanu. Kane ohe ma wai manalo. Lo kama o le kōwha sa ngaunga utaki le po. E sao malinu o si ungu sa mo. Lo ki ngā o tiwa fuatanga vi. E sao malinu o fukinga Amerika Samoa. O le a tamu whai atu le paia o Samoa. Le paia o Samoa, ua pots, paia o ainga, malato tama. Tama poi malato ainga. Ainga tu, ainga ainga no, ainga o papa. Le mamalu i leo songa ia tu mua mapule, i tu au maala taua. Ainga le tai, ma le vaa pono ti. Ai sei tai nane le pai, ai sei tai nane le paia ia sua. Ma le vai whanua. Fofo, mai tu lang. Sa ole, ma sale au mua. Ma le laungiu sai lua. Alo, o le manua tele, ma to'o o fale ula. O paia ia, o Samoa. Ua o toa'o se ala o. Nunu ati whatini o tausala i atu muama. Awa, o le lato fatua inga tausile. Now I'd like to turn it over to my nephew. Talo falawa. Lo ingoa tungase utai. O te samai kanioe makarihi. O lo ki ngā o Tracy Pizza Whaoma nai o tai. E samai kanioe makarihi. O lea tamawhai atu le wala au i le laulau. Alo ma lie pe ia sanoanga ma whetalaina. Ai ma tō te wala au atu ma le wha alo tele. Ma liu mai, ma tala mai a au, lo tō wha sanganga ma le tausi. O lea ua mai a, o na tāpe nā le lau. A wā lo tō fufonga sa kaumafa. Well done, well done. Stick until our script,